ya nkanga rero ni jambo ryumvikana kuri Yakoba gukanga gisigura gutera ubwoba nyene. Mu Kirundi rero iryo jambo rikunda gukoresha kugira umuntu avuge ko abantu hari umurengera. Mu byumve neza rero ntirikunze gukoreshwa ku bindi bintu atari abantu. Irimenyesha rero ko abantu bari kirenga muravyumva namwe. Isi rero murazi ko ari nini kandi kabigizwe n'abantu benshi mu bwaguke bwayo. Hamwe rero haje abantu bose baba kwisi ntankeka ko bahatiye ubwoba. Urumva rero nk'ubu abantu bose baba kwisi ubaboneye icyarimwe amaso bikagukundira ko ashobora gushika ahantu amaso yawe akwereka abantu bose baba kwisi urumva ko byo bari ibintu biteye ubwoba. Isi rero murazi ko isanzwe rero namwe ari nini. Iyo rero twumvise ko isi atari ikintu gisanzwe ari ya nkanga murumva ko babara abantu benshi cyane. Iyi si ya nkanga rero nabantu benshi cyane. Ntawomenya neza igihe iryo jambo ryatanguye gukoreshwa ariko ni jambo rikoreshwa mu kwerekana canke mu kugereranya ubwishi bw'abantu umuntu aboneye rimwe igihe umuntu ashobora kuvuga ati nk'umuntu umwajije ati are handi kuri wa mupira wari wagiye ati yo nagiye hari isi ya nkanga. Murakoze yane muhigo. Kazoza FM, be your own boss.